no tu Kenya mira asingi joba chorio baketo ko kanya by election na mbeyemo ntaite kugikiria gakore kia ingororo kia bantu guitana chinkoma naba gusia bamuto kwano muno yomo ngomuntu akore nte ibago ne chinsara abantu baminta abandi bari nyagitari baka babere mbarare te guika igoro okoba yechikura to waka no muntu inge koira no mugusio minto ege korie kinkerikia na musabera bara ibaito mu wanja boyo lakini nganchere njino mo Kristo nte bekene eke nachite ikonge piechi twege no mwishimo kibagende eke to ikororo tukanyora ngabantu mbaro bari nge hayad batagete gutugitanga baturisho bugima babate batete mutuki bagende no ko bakwa bagakanga ile report bagatoterire sana lakini tunabale mutole abaskari tokamnyoka na barabo lakini karitu aranga nguchibaro tuengeli tuatati mwishimo nyamoko igari UDA ikiama kariya serikali njina kibagendi etoko support omwishimiwa okurukumatiang ekere tuatati nyamoko abante batete kabisa toitwe lakini onyore nge UDA gotebeke ne kinya sae na atubwate siti akakania abantu baya kabateyana abantu baminto na bakorubosongo tietubwaterane ntunege sakweke ekemo abale muna bumbali abayagake